have awaited and rid us of that terrible primeval human. I salute the grand. Please, I thank. May the flame. Oh, think of anything.